Setiap hari cowok ini sengaja warnain kakinya pakai spidol hitam, terus dia main bola. Ternyata itu semua karena dia itu nggak punya uang untuk beli sepatu dan baju. Jadinya sepatunya akan pakai spidol dan bajunya akan pakai plastik. Dia pun dibully sama semua orang karena dianggap nggak bisa bermain bola. Padahal dia pingin banget bermain bola untuk mencukupi kebutuhan ibunya yang sedang sakit. Dan suatu hari dia lagi main bola nih sendirian di depan rumah. Tiba-tiba dia ketemu sama satu cewek yang ternyata merupakan yang punya tim bola terkenal banget. Sebelum lanjut, semoga kalian semua yang nonton ini bakal jadi orang sukses. Amin dengan subscribe. Nah, cewek ini pun langsung masukin cowok tersebut ke tim bolanya. Dan ternyata cowok itu benar-benar bisa berhasil dong. Dan bahkan sekarang dia masuk ke lingkungan yang lebih positif.